Umongameli Cyril Ramaphosa uwagxeke kabukhali amalungu epalamente ngokusebenzisa ukuphathwa gadalala kwabasetyhini njengebhola yezopolitiko. Kuza emva kokugrwangxulana okwenzeke epalamente ngolwesibini phakathi kwamalungu eqela leANC kunye nenkokheli ye-EFF uMnumzana Julius Malema. LokaMalema ebetyholwa ngokuxhaphaza inkosikazi yakhe, nto leyo ayiphikileyo. Endaweni yoko uMnumzana Malema ufune ukuba umongameli Ramaphosa aphendule kwizityholo zokuba wayexhaphaza wayesakuba inkosikazi yakhe ongasekhoyo, unkosikazi Nomazizi Mtshotshisa. Ibilithuba likamongameli namhlanje ukuba aphendule iimbono ezivele kwingxoxo-mpikiswano yentetho yesizwe yakhe, waze wahlaba ikhwelo kumalungu alendlu yowiso-mthetho ukuba umkhwa wokuxhatshazwa kwamanina makangasetyenziselwa iinjongo zopolitiko. We should not resort to using issues such as these, as it was used also against you, to politicize and to trivialize an important issue that affects so many women in our country. All of us need to engage in this struggle against gender-based violence. Umongameli udlulise wacela uxolo kuMalema emva kokutyholwa lilungu leANC ukuba uxhaphaza owakwakhe. As the allegation was made against you, I felt for Mandwa, your wife, because it was uncalled for, I must say. It was improper, it was not correct for it to be raised. And if I can offer an apology to you about this, I would like to, because it was uncalled for. Umalema naye betyhole umongameli ngokuxhaphaza oyesakuba ngowakwakhe ongesekhoyo, kwaye uthi wonke ubani makaziphendulele. I was held accountable. I answered, and I answered under oath. And let's all answer under oath, so that we do not lie in Parliament. So I'm saying to you, and I'm saying to all South Africans, I've never laid a hand on my wife. Kusenjalo uRamaphosa uyigxibhile nentetho esuka koyesakuba ngumongameli weli uFW de Klerk malunga ngeapartheid, ntetho leyo uDe Klerk sele eyirhoxisile. So apartheid was so immoral in its conception and so devastating in its execution that there is no South African living today who is not touched by its legacy. I would even go on to say that to deny this, in my view, is treasonous. Umongameli ufuna abemibili kwaye namalungu asepalamente bamanyane. We need to rebuild the bonds of trust between us. It means we need to confront the suspicion, the hostility, and the misunderstanding that is so prevalent across society. We need to rebuild trust and respect each other within this parliament. We need to strengthen the ties between the people of this country and those of us who have been elected to serve them. uRamaphosa uphinde wazibophelela kwiinzame neenkqubo zokuphucula ubomi babemibili. Ulelani Philip, SABC News epalamente.